tervitan sind , armas veebivaataja ja kuulaja Jeesuse Kristuse nimel . täna algab palvenädal . see on iga-aastane ülemaailmne üritus , kui koguduse liikmed pühendavad enn erilisel viisil palvetamisele ja jumala sõna lugemisele ning mõtisklemisele . tänavu on teemaks piibel kui jumala sõna . piibli roll koguduse elus on väga tähtis sest see toob meile rõõmu ja lootuse sõnumi . meie üle ülemaailmse koguduse juht , pastor Ted Wilson kirjutab sissejuhatavas osas , et Piibel on ainulaadne . see on päästev jõud ja toit meie elule . kõige tähtsam on see , et Piibel on Jeesuse Kristuse ilmutus . tõesti , see raamat on võimas tunnistus meie päästjast . Jeesusest Kristusest ja tema imelisest lunastusplaanist . see eriline sõnum , mida me nimetame ka kolmhinglikuulutuseks , mida kuulutab adventkogudus , valmistab Jumala rahvast ning neid , kes seda kuulavad ja järgivad ette viimasteks sündmusteks . sest nagu Apostel Johannes kirjutab kümnendas peatükis ja salmid kuus kuni seitse , aega enam ei kulu . vaid seitsmenda inglise hääle päevil , kui ta hakkab pasunat puhuma , siis on läinud täide jumala saladus . nagu ta seda rõõmu sõnumit on kuulutanud prohvetitele oma sulastele . Kristuse teine tulek on lähedal . Need viimased piibli sõnad , mida võime lugeda ilmutuse raamatus on jah ma tulen varsti . Need on Jeesuse sõnad . seetõttu usume , et Jumal soovib oma rahva kaudu kuulutada seda erilist sõnumit , hoiatavad sõnumid , aga ka sõnumid , mis ilmutab Jeesuse Kristuse tõelist iseloomu ja tema päästeplaani , mis rõhutab Kristuse õigust . suure võitluse kontekstis näeme , et lohe kes on saatane , kuradi sümbol , sõdib nendega nagu me loeme ilmutusraamatus neljateistkümnes peatükis ja kaheteistkümnes salmis . siin olgu kannatlikkust pühadel , kes hoiavad allal Jumala käsk ja Jeesuse usku ja samuti kaheteistkümnes peatükis ja salm salmis seitseteist , et see lohe vihastas naise peale , läks sõdima nendega , kes olid jäänud üle naisesoost , kes hoiavad tallel Jumala käske ning kellel on Jeesuse tunnistus . ajaloost on meieni jõudnud palju lugusid sellest , kuidas inimesed kannatasid oma usu pärast ja Jumala sõna pärast keskajal tavaline inimene ei osanud lugeda ega tõlgendada piiblit , sest see oli paljudele võõrkeelne . seega kiriku preester tõlgendas või seletas seda nii , kuidas kirik seda mõistis . inimlikud eelarvamused , traditsioonid viisid , viisid inimesed tõest eemale . ja kui keegi eriti reformatsiooni ajal avastas kirikuõpetusest valet , ja julges sellest rääkida , nimetati nad ketseriteks ning kiusati taga , piinati ja isegi hukati . inimesed aga tahtsid lugeda piiblit oma emakeeles , et seda mõista , sest kirjutatud on ja see on ilus kirjakoht Johannese evangeeliumis viiendas peatükis ja , ja salm kolmkümmend üheksa . kus Jeesus ütles . Te uurite pühi kirju , sest te arvate , nende saavad igavese elu . ja just need on , mis tunnistavad minust . aastaid tagasi külastasime abikaasaga Šotimaad . sest seal elab meie vanem tütar perega . see on tõesti ilusa maastikuga riik kus elasid ka silmapaistvad reformaatorid . selle riigi loodus on võrratu , unikaalne . külastasime mõnda parki ja kirikukalmistuid , märkasime mälestussambaid või monumendid reformaatorit , mis on pühendatud reformaatoritele . mõnel monumendil oli kujundatud avatud piibel ja graveeritud ka mõned piiblisalmid palju sajandeid tagasi toimus selles riigis religioosne tagakiusamine ning meieni on jõudnud üks lugu ühest mehest , kellele määrati surmanuhtlus ülespoomise läbi . väidetavalt kirikureetmise eest võib , võib võlla all küsiti temalt , kas tal on viimane soov öelda . jah , vastas mees . enne kui ma suren ma tahan palvetada ning laulda . hea küll , hakake peale , ütles Timokas . jumala mees palvetas , ta palvetas kaua ja siiralt . seejärel aga hakkas laulma . ta valis kõige pikema Taaveti psalmi , kus on kokku sada seitsekümmend kuus salmi . ta ei jõudnud seda psalmi lõpetada sest tuli sõnumitooja ja teatas , et mehele antakse armu . võib öelda , et kui mees ei oleks teadnud selle psalmi sõnu peast , siis tema elu oleks sealsamas lõppenud . jumala sõna tundmine päästis sõna otseses mõttes selle mehe elu . jumala rahvale on alati tulnud kasuks jumala sõna tundmine . raamatus Prohvetid ja kuningad kirjutab autor Ellen White Esra kogemusest ning viitab siis ka meie ajale . ta kirjutab , kristlased peaksid valmistuma sündmusteks , mis peagi suure üllatusena maailma tabavad . selleks valmistumine peaks tähendama jumala sõna hoolsat uurimist ja elu kooskõlla viimist sõna eeskirjadega . igaviku ülitähtsad teemad nõuavad meilt midagi enamat kui kujut , kujuteldavat usku sõnadest ja välisest vormis koosnevat usku , mis puhul tõde jäetakse välisõue . jumal kutsub meid uuendusele ja usupuhastusele . kantslist peaksid kõlama piibli ja ainult piibli sõnad . on paljusid , kes hüüavad elava jumala poole igatsedes jumalikku ligiolekut lasta kui Jumala sõnal kõneleda südamele . lasta kui neil , kes on kuulnud ainult pärimusi inimeste poolt välja mõeldud teooriaid ja elujuhiseid , kuulda Jumala häält , mis võib uuendada inimhinge igaveseks eluks . see oli võetud siis Helen va vaid raamatus prohvet prohvetite kuningad . Lähekülg kuussada kakskümmend kuus . selles samas pikas psalmis , kus on sada seitsekümmend kuus salmi , on sellised sõnad . elusta mind oma sõna järgi , see on kahekümne viies salm . see psalm on unikaalne oma ülesehituse poolest ja seda nimetatakse akrostik psalmiks ehk kõik need salmid , on heebrea keeles , algkeeles jaotatud kahekümne kahesse võrdsesse rühma , igas rühmas kaheksa salmi . kõik salmid ühes rühmas algavad ühe ja sama heebrea konsonandiga . esimeses rühmas heebrea tähistiku esimese tähega , teises rühmas teise tähega ja nii edasi . ja selliselt katavad kakskümmend kaks rühma heebrea tähistiku algusest lõpuni päris huvitav , eks ole . veel , mis minule oli imestusväärne , on see , et nendes salmides osutakse Jumala sõnale tervelt sada seitsekümmend kolm korda ja praktiliselt sama palju Jumalale . selleks kasutab salmist erinevaid sõnu nagu käsk , käsud , käsuõpetus , tunnistus , tunnistused , korraldused , määrused seadus , seadused ja Jumala sõna . niisiis osutab psalmist selles laulus eriliselt tähelepanu Jumalale ja tema sõnale , mitte vaid selle lugemisele või kuulmisele , vaid ka selle tundmisele ning seejärel sellele kuulemisele , kuuletumisele , selle järgi elamisele . tundub , et selle laulu sõnum on väga selge kui sa soovid , et su elu oleks puhas Jumala ees ning õnnelik , siis ela tema sõna järgi . uuri seda sõna , käi selle sõna järgi . psalmist kirjutab , ma panen su sõnad tallale oma südamesse , et ma ei teeks pattu sinu vastu . kuidas on võimalik panna sõna südamesse ? ma arvan , et eriti siis , kui sa õpid selle sõna pähe ja just see psalm on nagu aabits väikestele lastele , mis on kujundatud heebrea tähistiku järgi ning võimaldab päheõppimist . mäletan veel väga hästi , kuidas õppisin heebrea ja kreekeelset sõnu . püüdsin välja töötada mingit süsteemi , et sõnad jääksid meelde . siin aga on kõige parem viis , kuidas heebrea poiss ja tüdruk said selle pika psalmi pähe õppida ikka tähestiku järgi . Inglise keeles on selline fraas learn by heart ehk see tähendabki pähe õppimist . kuid selles fraasis on sügavam tähendus , sest mainitakse südant . südamesse panemine on mingi asja isiklikult võtmine , tõsiselt võtmine , südame asjaks tegemine , see kõneleb pühendumisest ma loen täna vaid ühe tähistiku tähe all oleva lõigu alates kahekümne viies , viiendas salmis . ja kui vaadata Hebra tähistiku , siis see saab olema neljas ehk taled . alev , bet , gimel , taled , Hebra tähistikus ja kahekümne viiendas salmis algab see lõik kus on kaheksa salmi . loeme seda kahekümne viiendast salmist . mu hing on põrmu küljes kinni , elusta mind oma sõna järgi , kirjutab Taavet . sinule ma jutustan oma teid ja sa vastad mulle . õpeta mulle oma määrusi , oma kor- , oma korralduste teedest , lase mind aru saada . ja ma tahan meelt mõlgutada su ime , imeasjade üle mu hing valab pisaraid meeleärmist , tõsta mind üles oma sõnajärgi . vale tee , hoia minust eemal ja kingi mulle armust oma seadus . ma olen valinud ustavuse tee , ma olen pannud enese ette sinu seadused . ma pean kinni su tunnistustest , issand . ära lase mind sattuda häbisse . ma jooksen su käskude teed sest sina teed mu südame avaraks . mida me üldse inimesena , inimesena teha saame ? meie põhiloomus on ju põrm , nii nagu siin kirjutas ka Taavet kahekümne viiendas salmis . mu hing on põrmu küljes kinni , elusta mind oma sõnajärgi meie põhiloomus on ju põrm . patu tulemusena on meie loomus rikutud . kui oled sa maas , siis vaadata saad vaid ülespoole . meile on iseloomulik kalduda oma teelt ja koos Apostl Paulusega hüüatame , oh mind õnnetut inimest . või nagu asja lugesime , elusta mind oma sõna järgi , kirjutab psalmist . elusta mind oma heldust mööda elusta mind oma õiguse läbi . seega jääb ainsaks lootuseks , et tema mind elustab ja tõstab , avab mu silmad , et ma näeksin teda sellisena , nagu tema on . sest kui ma suudan teda näha oma vaimulike silmadega , siis pole jumal enam igav ega väsitav . elustamine , äratamine on tervenisti Jumala heatahtlikkus , mis otsib võimalus süvendada tema suhet meiega . kõik , mida meie saame teha , on palvetada ja uurida tema sõna . elustamise initsiatiiv on temalt , tema vaim loob meis iga igatsuse , tema vaim veenab meid meie vajaduses , tema vaim näitab Jumala headust ja armu tõeline vaimulik taaselustamine on püha vaimu töö . me ei saa ise muutuda . üksnes püha vaim võib tuua uuesti sünni . John Blankaard ütles nii . inimene ei saa põhjustada ärkamist , elustamist , nii nagu ta ei saa ka sundida tuult puhuma . ja tõesti , see on püha vaimu töö . Taavet mõistis oma isikliku kogemuse põhjal , et ainult Jumala sõnast võib leida kindlust ja julgust , lootust ja jumalikku juhtimist , andestust ja usulist ärkamist . Taavit hüüatas jubeldavalt . su ütlus mind elustab . usulise ärkamise allikaks on uue elu leidmine Jumala sõnas . milline on siis selle sõnumi praktiline osa ? ajalooliselt elustamine või ärkamine sisaldas endas alati mõningaid samme või põhimõtteid , mida võime jälgida ka esranne heemia ajal või reformatsiooni ja suure ärkamise ajal . ja need on sellised neli väga olulist punkti . esiteks pattude kahetsus ehk üles tunnistamine . teiseks pühakirja väärtustamine tema sõna tõstmine , jumala iseloomu ilmutamine , kolmandaks eriti , mis puudutab meie palvenädalat , mis algamas täna , palvetamine ja neljandaks pühendumine ehk sõna kuulmine . meie suurim vajadus on ära tunda meie südame olukorda . kord küsiti mehelt , et kuidas alustada elustamist , usu ärkamist , mees vastas mine koju , lukusta ennast oma tuppa , põlvita oma toa keskele , kriidiga joonista enda ümber liini ja palu Jumalat , et alustaks elustamist selle joonistatud ringi sees . ja kui ta vastab su palvele , siis elustamine on alanud . psalmist on seda mõistnud . nagu me lugesime sinule , ma jutustan oma teid ja sa vastad mulle , õpeta mulle oma määrusi . minu küsimus täna sinule , armas vaataja , kuulaja . kus asud sina oma teekonnal ? jumal õnnistagu sind sellel palvenädalal ja andku sulle tarkus mõista seda sõna ja mõista Jumala iseloomu . palvetame meie armuline taevane isa . me täname sind , et meie käes on Jumala sõna . igal hetkel , igal võimalusel me võime pöörduda selle sõna juurde . ja leida rahu oma hingele . leida sind kui meie isikliku loojate pääste . ja palun ava meie silmad , ava meie südamed et me võiksime seda mõista ja järgida sinu juhiseid . nii nagu me täna panime tähele selles kõige pikemas psalmis . au ja kiitu su nimele , Jeesuse Kristuse nimel , amin .